yandũe mũtwe, na nthiũa, na waingwa ĩsua, ũyĩw'a mwĩĩ w'onthe wĩ mwaki. Vaingĩ wa, ũtw'ĩkaa ĩna wa nĩ mine kyumwa kĩima kĩtandanĩ. Mĩthenya ĩtatũ, kũkw'a. Kwimba mwĩĩ, kwalaw'a nĩ ĩvu, wanywa ũkew'a theki ĩmwe yĩ woo na ndũweta. Itho ya maũvoo. Akoloka kũteanĩe kĩthimo, nĩwaĩlĩte nĩ ũkw'a. Nũndũ ndwĩsĩ naku kĩthimo ng'ambĩlĩte. Wĩa kwĩ tũsũvanĩ na wasiliwa na tatewa kyava kya sũva wĩva. Twanyusu ũkaimawa nĩte. Kakusi na ingĩ. Ĩsĩkolokelo va. Itho ya maũvoo. Ĩ na andũ meũyaa ũtukũ wĩoo, ĩ na mpaka syũma ila syokũa ivulĩ. Ala makwatwa, amwe menya nĩ matie mota. Itho ya maũvoo. Nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo, mwĩthukĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩũendee na kwaĩla. Nĩ saa sya kũsalukĩlya na itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Nĩtwa Rachel wa Mũthoka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩnakũthokya. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ serikali nene kumana na ũkosekanu wa ũseseei wa kwĩana isionĩ sya Meru ya ĩũlũ. Wa indo isionĩ isu nĩsiendeeye kana nĩsietete wasyo mũnene, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ maĩtye mathayũ moo na ũtalo mũnene wa indo ũkanyawa. Gachagua nĩwamwenda President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kũmaĩthĩsya ũseseei wa kwĩana ene nthĩ ma isio isu sya Meru ya ĩũlũ, o tondũ Stanley Mutua ũkũelesya. Rigathi Gachagua aineenea ndambũkanĩ yake ya kaũntĩ ya Meru kwa mũthenya wa kelĩ, na vala ĩvikĩte isionĩ kĩvathũkany'o sya Igembe kaũntĩnĩ ya Meru nĩwolota syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ isu, na ila mbingĩ nĩ sya ũng'ei wa indo, aiweta kwĩthĩwa silikalĩ ĩtekĩte matambya ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya syĩko ii ikũkũsĩĩwa. Ukatuahidi utamaliza wizi ya ng'ombe hapa Igembe North. Watu ya Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa, ng'ombe 12,000 zimeibiwa, mbuzi na kondoo 500,000 imeibiwa. Watu wetu wameuawa, na wewe hakuna kazi unafanya. Wewe unasema unaweka usalama Kenya. Hii waziri yako ya goons kuliko akuje hapa ang'ang'ane na majangili, kazi yake ni kufanya siasa kwa mikutano. Kwa sababu ya hiyo kasongo, kwa kushindwa kulinda watu ya Igembe, wanauawa kama kuku, lazima uende nyumbani. Gachagua nĩwamwenda President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen mose ĩtambya ya kũsukumĩa mũuo isionĩ isu na kũmaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana indo syoo iendeea na kũng'ewa. Sisi tulikuchagua, ukachukua Biblia, ukaapa ya kwamba utalinda mali na kulinda maisha. Hapa Igembe North watu wameumizwa sana. Kama kuna watu wameumia kwa serikali yako, ni watu ya Igembe North. Binadamu hapana kuku, mwili ya binadamu hapana mnyama. Watu ya Igembe North wanauawa hapa kama kuku ama mbuzi, na wewe umenyamaza. Naomba mwaka ujao mkikubali, munichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, na mimi nikiwa mtoto yenu hapa nyumbani, kazi yangu ya kwanza ni kuweka kambi ya jeshi hapa na ya GSU na ya ADSU. Maliza hiyo ujinga ya kuua watu na wanyama kuibiwa. Harambee! Ngĩsalukĩlya itho ya athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, Stanley Mutua. Athiani FM. Serikali nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩkwendeka ĩvindanĩ yĩla kwaumĩla myanya ya mũvango wa internship nthĩnĩ wa maovisi ma serikali ĩnengae mwanya aamũika aingĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga myanya ya kwĩkwatĩa ũtũĩka. Komishona nzamanĩ ya maũndũ ma ũai wa ilovia vaa Kenya, Benedict Muasya, aasya amũika aingĩ nĩmakosaa myanya ya mawĩa nĩkwĩthĩwa mate na maũtũĩka ala mekwendeka. Kila mwaka, the Public Service Commission advertises for about 10,000 internship positions for those who have just transitioned from tertiary or universities. And hapa kwetu Ukambani, we are missing opportunities. Sisi tunataka hivi, vijana wetu ambao wametoka university, kwa sababu hawa vijana inafika wakati wanaambiwa, "Tupatie CV na utupatie ikiwa na experience." Sasa experience ya kwanza ile tunataka ni every time the government is taking the next cohort of interns to consider a large number from our region so that our kids who have just transitioned from universities can get opportunities for on-the-job training, build their CVs, and also get opportunities because most of the times Vacancies arise while you're still serving your 1-year internship. Muasya easya nthĩ ya Kenya nĩyĩendee kwĩkinyĩa kĩũkwati ĩisyanĩw'a na myaka yĩ vau ĩtina. The economy of the country is slowly recovering. Yeah. And I'm saying that because I work in the public finance management sector. The previous CS, we had times we would sit na anatuambia, "Jana tulifaa tulipe deni ya 17 billion na hatukuweza kulipa." That was 2 years ago. Today, as we speak, everything is self-corrected because of the work that the government, the people thinking behind the president, and deliberate fiscal measures that have been put to stabilize the economy. The country works in the same way. If you find yourself in a hole, there will be a time that you will have to be very disciplined in the fiscal space to bring things back to where we wanted them to be. Athiani FM. Ovisi wa wosethya na wananĩthya wa ivandĩ sokonĩ wa Kĩthimanĩ kũya sub-kauntinĩ ya Yatta nĩwakũlw'a ũthĩnĩkĩe mathĩna ma kũselewa kwa ivandĩ kwa kwĩthĩwa amũika aingĩ metwe mayusũsya ivandĩ, ĩndĩ iyĩkala ĩvinda yĩasa itekuma. Ũkũlyo ũsu waumw'a nĩ MCA wa ward ya Kĩthimanĩ, Paul Mwanzĩa Mũli, ũla aineena na itho ya maũvoo ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kũendeea na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũsakũa atongoi ala mekwenda ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Joseph Mũsango ena maũvoo asu. Registrar ma IDs ethĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno vyũ, nũndũ especially mũika nĩwosete ivandĩ, nĩwa apply ivandĩ, lakini kuma syuma ta methoi. Kwoou ndiũkũlya maovisa asu ma ivandĩ matĩĩe, nũndũ ve na ivandĩ iminĩte myei 6 kuma ĩla marejesĩie na ivandĩ iyauma. Nĩ MCA Paul Mwanzĩa Mũli aineena na itho ya maũvoo kũkony'a kũselewa kwa ivandĩ, ayenda mathĩna asu mathĩnĩkĩwe. Vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kũendeea na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, no kana methĩwe na ĩvuso ĩseo ya kũsakũa atongoi ala mekwenda. Aiweta ĩngĩ nĩvatonyeka ivandĩ ikethĩwa syĩselewa kumana na mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũlulutĩkya mbaĩ ya Kamba. Na tũyũmanya kana sikĩlĩte kwĩkwa kĩndũ kĩtawa stage managed kana nĩ kyaũ, nũndũ matonya etha mayenda ũvinyĩanĩsya Akamba maitũ na especially Kĩthimanĩ. Kwoou asu ma registrar of IDs, nĩmakũlya na nĩmea kwa ndaĩa, makateange ivandĩ isu wĩsethĩa nĩsyoka. Na etha ve vandũ vena problem, matũtavye ĩvaa tũtonya ũkwamwa. Kwoou andũ makwa ma Kĩthimanĩ ward, nĩnĩsĩ vena thĩna ũsu, na maendeea thĩna ũsu, nĩtũũteka action ĩla yaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ ndiũkũlya maendee na ĩyandĩkĩthya, maendee na osa ivandĩ, nũndũ na eka ikula syũkĩte next year, kĩvandĩ nĩ property yaku na nĩkyo kĩũtethasya maishanĩ. Gen Z ila syĩkw'o mũikese enda mwĩkalĩte ta andũ asu ma myaka ĩsu ya tene, ala mekalaa makona kĩvandĩ kĩna vata. Yu ithi kĩla vandũ no mpaka wĩthe wĩna kĩvandĩ. Na wamina osa kĩvandĩ ndiũkũlya ũende wose kula yaku, nĩ kana ĩla wosa kula yaku ũkenda wĩna uamuzi wa mũtongoi ũla ũtonya ũkũnĩa kula, ũla wonaa atonya ũkũtethya. Na Kĩthimanĩ vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũkũtethya ate o mũndũ ũsu. Kuma Kĩthimanĩ Yatta, kaũndĩnĩ Masakũ, ngilivoti ĩtheo ya Athiani 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Athũkũmi ma wa ũiiti kauntinĩ ya Embu nĩmalika mũkomonĩ na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Embu, maiteta nĩ kĩla meũweta kana serikali ya kaunti ĩsu nĩyemetwe nĩ kwĩanĩĩsya wĩtĩkĩlano ũla meetĩkĩlanile myei mĩvũthũ mĩvĩtu kavindanĩ kala mela kũtwaĩĩsya mũkomo ũngĩ. Maineena na aandĩki ma maũvoo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩsu nĩmaweta kana maũnyung'unyĩsyo moo nĩ vamwe na kwĩtha serikali ya kaunti ĩsu yemetwe kwĩanĩĩsya watho wa koti wa kũmaandĩka na mũvango wa ũtũa eka kandalasi, kũlea kwambatw'a ndeve wĩanĩ, kũnewa wĩa na ivalũa, katĩ wa maũnyung'unyĩsyo angĩ. Macharia Kandere nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma atetheesya ma matakĩtalĩ kũu Embu. Kufikia leo, jana usiku saa 6, mgomo wetu ilianza kirasmi, na sisi haturudi kazi mpaka mahitaji yetu yatimizwe na hii serikali. Serikali imeenda mgomo, walitupeleka kotini, kutupeleka kotini, tukakuwa na agreement kotini, na wao wamekataza kutimiza hiyo kotini. Sisi kama wafanyikazi ambaye hatukuenda kotini, hao ndio walienda kotini, tumeamua kuitisha haki yetu kwa constitutional right ya demonstration, strike and picketing. Tuko pamoja? Solidarity. So, sisi haturudi kazini mpaka mahitaji yetu yote yatatuliwe. Ya kwanza, ya ile matakwa tuko nayo. Ya kwanza ni kandarasi ambazo tunapewa katika hii kaunti, wafanyikazi wa afya, hazifai. Unapata mfanyikazi mzima ambaye ametrain ati anapewa kandarasi ya Sonya. Wanaita locum basis. Hiyo mtakubali? Tunapata kandarasi ya miaka 3 ambayo inalipwa udhaifu zaidi kuliko vile mfanyikazi wa afya anafaa kufanya nini? Kulipwa. Tunapata mfanyikazi katika ile promotions anakaa miaka 7, miaka 10, ambayo tuko na budget ambayo ina budget, pesa inatolewa haifiki kwa mfanyikazi, mara budget imerudishwa, mara sijui hakuna pesa. Hiyo tutakubali? Sasa sisi tunaitisha hiyo vitu zote, na zingine ziko ndani katika hiyo ilani ambazo tunahitaji zitatuliwe haraka iwezekanavyo, ili wananchi wa Embu County wapate huduma za afya zirudi kama kawaida. Bila hiyo, wajipange, haturudi nyuma. Solidarity. Athiani FM. Amũika nĩmendeka malike ikundinĩ nĩ kenda methĩwe matonya ũkwata ũtethyo kuma kwĩ serikali kana makundi mate ma kĩserikali. Ũũ nĩ kwĩanana na mũmbunge wa mbunge ya katĩ kuma kauntinĩ ya Meru, Mwandu Elizabeth Kailemia, kavindanĩ kala ũkũaa ilovia sya NGAAF kwĩ imwe sya ikundi sya amũika kauntinĩ ya Meru. Aiweta ethĩwa amũika nĩmekwĩthĩwa matonya kũkwatana na kũlika ikundinĩ, nĩmethĩwa matonya ũkwata maũtethyo kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Stanley Mutua na ripoti ĩsu. Mwandu Elizabeth Kailemia aineena kavindanĩ kala watongoesya kĩkalo kya kũvatha ilovia sya kĩnandũ kya NGAAF kwĩ amũika, nĩwaweta kana amũika nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mailika ikundinĩ ila syĩkũtethya kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa matonya ũkwata ũtethyo kuma kwĩ makundi kĩvathũkany'o ma silikalĩ na mate ma silikalĩ. Antu babethĩ ibabwiri gũtuma ikundi, ibabwiri kuunda ikundi kenda batetheka kuma thirikari. Ti mbeca cia NGAAF aki ciejanwa thirikari. Kwĩ cia Uwezo Fund, kwĩ Women Fund, kwĩ Youth Fund, na mafund angĩ wejaejaĩra au gatigatini. So ruari nimekuja kuwaletea check na wako na mpango mzuri mzuri ya kuangalia wako na maisha ile inakuja, maisha mazuri. Hata vile unaona watapata watoto, na hatutaki hao wa vijana wao wanaomba pesa ama wanapewa pesa ya bursary. Inafaa wawe na pesa zao ili waendeshe maisha yao vizuri. Kailemia nĩwaweta kana ethĩwa amũika nĩmekũlika ikundinĩ ii, nĩmekwĩthwa matonya ũkwata ũtethyo kĩvathũkany'o wĩvo kũvathĩwa ilovia ila syũmatethya kũmokĩlya kĩũkwati. Kenyans tũtĩna saving culture, tũtĩna ũrĩa twĩkaa mbeca kĩng'ana, you know, like, savings. Nyethĩwa mũndũ nakwona 100 ntukũ, nabwĩre ũsave ketha i 20 kana inya 10, nũntũ rũjũ ũtĩmenya ũrĩa rũkeja rũkari. Nĩ vena ũme vau va kũmenya babwĩre ũsave, na ibabwĩri kũthithia table banking. Kwoou inya mbeca iria ndabaretera cia table banking kauntinĩ kenda bamenye ũrĩa baitĩra ngũgĩ. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Ene nthĩ isionĩ sya Wendano wodinĩ ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmaumya wĩtano kwĩ serikali ya kaunti ya Masakũ na ĩla nene kũthengeesya mwaki wa sitima kwa kwĩthĩwa isio isu kwa myaka mbingĩ syĩthĩĩtwe kĩvindunĩ mũno, ũndũ ũla ũendee kũmanenga ĩvinda yũmũ mĩkalĩlenĩ yoo. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power wenzĩlile ituĩ na mbikĩa ũmũnthĩ sitima ũsu ndwaaĩsa ũkwatanw'a. Maithingĩlĩĩla mbiti syĩthĩĩtwe syĩmoaĩa indo syoo masaanĩ ma ũtukũ sya kĩla kuma kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Donyo Sabuk, na ve na vata mwaki ũsu wĩkĩwe maeke kũendeea na kũtalany'a wasyo. We have another problem of electricity. Actually, this area is so dark. We only use solars, and when it is cloudy, the solars go down. We are bordering the national park on Donyo Sabuk. But mbiti syumaa vaya kĩĩmanĩ, nũndũ kwĩ kĩvindu, ikoka kũu kũkua malondu. Yu kwoou ũkethĩa twĩ thĩnanĩ. Watuka sitima nasyo, twĩ nasyo. Wĩ mbua kwĩ na thĩna mwingĩ mũno. Vaaya kwĩ twĩ na Ndũnyũ Sabu. Saa ingĩ ona ĩĩa ũtukũ tũkakũlya nĩ iũlika, nũndũ kwĩ na kĩvindu. Syalika isyĩka syose syĩndũ sitũ. Kwoou twĩkũkũlya anene maitũ ala twanyuvie matwĩw'ĩe ũtei, mew'e ũtei, mew'e wendano. Ko twoolile, ko tembwe twoolile tũtesĩ. Ũseo wa anene maitũ ti matũtethye na ithyĩ twĩw'e mũyo. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Nĩnakũthokya ĩngĩ. Serikali ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩyendeka kũthĩnĩkĩa thĩna mũnene wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte soko wa Koma kũya wodinĩ ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kũu kauntinĩ ya Masaku, kuma ĩla ndovoi ĩla yaĩ kĩsionĩ kĩu yaanangĩkie. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ ũũ, Anthony Mũtungi Ndeti, easya kana kuma ĩla ndovoi ĩsu yaanangĩkie myei 6 nthelu, vai matambya o na amwe mũvĩa wa kĩw'ũ waaĩsa kwosa. Aitũla mũtĩ ũtongoi ũla wĩvo serikalĩnĩ ĩsu kwa ũleelu wayo mĩradinĩ ĩla yĩna vata kwĩ mwene nthĩ. Richard Mosya Mũnyao na maũvoo asu. Anthony Mũtungi nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Koma Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masaku aitũla mũtĩ ũtongoi wa serikali ya kaũndĩ Masaku na mũno mũvĩa wa kĩw'ũ kũkũtha mametho ũthĩnĩkĩa ndovoi ya kĩw'ũ ĩla ĩnyaĩĩkĩsya kĩw'ũ sokonĩ wa Koma na maithyũlũlũko kwa ilungu ya myei 6 kavindanĩ ka ene nthĩ methĩĩtwe maendee na ĩkwilitany'a na thĩna wa kĩw'ũ. Ene nthĩ ma Koma melasimĩka kũthooa mũtũngi ũmwe ka silingi 50, na angĩ kũlasimĩka kũnyw'a kĩw'ũ kĩna ĩko nũndũ wa ũmwe wa kĩw'ũ isionĩ ii. Sya soko ũyũ kana taoni ũyũ wa Koma kana nĩ soko wĩanĩte mũno kwa mĩtũkĩ mũno vyũ sana. Myako yĩendee na kwongeleka, na ũndũ myako yĩendee na kwongeleka, now'o andũ namo maendee na kwongela kĩla ĩvinda kana kĩla mũthenya. Kwa kĩtumi kĩu, soko ũyũ twĩ na thĩna mũnene vyũ wa kĩw'ũ. Soko ũyũ ũmũnthĩ ndwĩ kĩw'ũ. Madamu Wavinya nĩwĩla kwĩyumya na kanzĩa mboo kana ndovoi vaa kanisanĩ wa Catholic vaa Koma. Ũmũnthĩ mboo ĩsu ndĩthũkũmaa. O yuyu yĩna myei karibu 6 ĩteũthũkũma, na twakũlya, tũyĩeleaw'a nĩ kyaũ kana nĩ thĩna mwaũ. Mboo ĩsu nĩyathũkie na ndyaseũvw'a. Twakũlya ovisi ũũ wĩ vaa Tala wa Makawaso, tũisũngĩawa itumi nzeo ituma ndovoi ĩsu ĩseũvw'a. Kwoou tũiũkũlya ngavana waitũ Madamu Wavinya ũtũseũvĩsye mboo ĩsu mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nũndũ vaa tũi na nzĩa o na ĩmwe ya kũkwata kĩw'ũ. Kĩw'ũ vaa yuyu, akaaji ma vava matũmĩaa kĩw'ũ kya mĩkokoteni, kya tũmii, na ĩndĩ ũyĩthĩa twĩ thĩnanĩ mwingĩ mũno vyũ. Ngĩripoti itho ya Athiani 93.2 Koma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendo wa saa 10 sya ya mawĩoo. Nĩtawa Rachel wa Mũthoka, tiwa nesa. Yĩ itho ya